Shalom, mejuah-juah man banta kekelengen ni Tuhan. Salam sehat, salam sukacita man banta kerina. Sope ras kita ngaloken suplemen PJJ-nta guna tanggal 12 seh 18 April, mari ras lebe kita ertoto. Bapa si ni Surga, aloken kami kataNdu, Tuhan, nampati kami, i bas kami banci makeken kataNdu, lebe idengkehken kami kataNdu. Bujur Bapa, i bas Yesus Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, kata Dibata ibuat i bas 2 Korinti, bindu 4 ayat 7 seh 12, bagenda firman Tuhan. Kami si jadi ingan nimpan erta-erta pertendin e, desken kudin taneh saja ngenca. Gelah teridah maka gegeh si mbelin e i bas Dibata nari kap, labo i bas kami nari. Erhapai pe kami tindih, tapi la kami meripuk, bingung kami, la seh putus asa. Ayak-ayak musuh kami, tapi la kami tadingken Dibata. Dampesken kalak kami, tapi la seh ketem. Kiniseran Yesus si maba kematen lalap ipersan kami jadi baban kula kami, gelah kegeluhenNa pe jadi tangkas i bas kula kami. I bas gedang-gedang geluh kami lalap kami endesken kempak kematen erdandanken Yesus, gelah kegeluhenNa banci tangkas i bas kula kami si ermasap-masap enda. Dage kematen e erdahin i bas kami, tapi kegeluhen erdahin i bas Kam. Terjeng je ngenca pengogenta alu tema Erta-erta Pertendin, rangkaian Paskah 2006. Kekelengen ni Tuhan, puji Tuhan ninta man Dibata erkiteken rangkaian Paskah tahun enda enggo banci silaksanaken alu mehuli. Amin pe bas media sosial ieteh kami maka lit gereja si mengalami persekusi tengah-tengah peringeten rangkaian Paskah tahun enda. I bas si e tentu kita pe harus mediate ras terus notoken gelah gereja-gereja si mengalami persekusi tetap megegeh janah negara pe pang guna mereken pembelaan man kalangen si tertindas. PJJ-nta sekali enda labo terjeng erbahan renungen kerna kegiatan-kegiatan si enggo ilakoken i bas rangkaian Paskah tahun enda, tapi sekaligus radu ras kita mengevaluasi lit ntah lang maknana rangkaian Paskah tahun enda man banta. Kekelengen ni Tuhan, ogenta sendah lit i teruh judul perikop, Erta-erta Pertendin i bas Kudin Taneh. I bas terjemahan TB lain nina Harta Rohani dalam Bejana Tanah. Judul enda seri ras tema PJJ-nta sendah. Janah adi sioge i bas ogenta sendah, tema PJJ ras judul perikop enda lit i bas ayat 7. Ertina ayat 7 enda kap kami si jadi fokus i bas PJJ-nta sendah. Sope bengket kita ku bas ayat 7, leben siorati latar belakang kai makana lit pernyataan Paulus kerna erta-erta pertendin i bas kudin taneh enda. Adi sioge bindu 11 ayat 5, lit ikataken Paulus kerna rasul-rasulndu si mbelin la teralang e. Terjemahan bahasa Indonesia masa kini nina rasul-rasul yang luar biasa itu, super aposteles. Enda kap kami salah sada perbeben Paulus si mbelin i bas surat 2 Korinti enda. Lit pembedaan-pembedaan si ban perpulungen nandangi Paulus ras rasul-rasul si deban. Rasul-rasul si deban ianggap luar biasa, sedangkan Paulus ianggap biasa-biasa saja. Rasul-rasul si deban ianggap lebih beluh ngerana, lebih meyakinkan secara karismatis, janah lebih berhasil secara lahiriah. Sementara Paulus ianggap kurang beluh ngerana, geluhna dem alu kiniseran janah la mehuli syarat sebagai pemimpin si sukses secara ukuren doni. Persoalenna situhuna labo soal pembedaan perlakuan ras perbandingen antara Paulus ras rasul-rasul si deban. Lit persoalan si lebih mekelek, e me persoalan pemahaman teologis perpulungen si la lengkap. Lit pemahaman teologis si berkembang tengah-tengah perpulungen kerna teologi kemuliaan, glory theology. E me Allah hadir dalam kekuatan, Allah hadir dalam keberhasilan, Allah hadir dalam hal yang spektakuler. Lit kin si salah i bas teologi kemuliaan enda? Lang. Si salah adi e ngenca sipahami ras sijemak perpulungen. Sabap i bas kiniteken Kristen, Dibata labo terjeng hadir i bas keberhasilen, ntah pe hal-hal spektakuler. Dibata reh i bas kerina keadaan. Dibata pe reh i bas kiniseran ras kematen. Bagi si enggo inanami Kristus, sope Ia keke i bas si mate nari, ras nangkih ku surga. Artina glory theology harus diimbangi dengan cross theology, teologia salib. Tidak ada kemuliaan tanpa salib Kristus. Adi teologi kemulian ngenca si jemak perpulungen, enggo pasti la lit sada pe perpulungen si nggit ngenanami kiniseran. Daniel menyangkali terhadap kerina bentuk perbeben ras kiniseran. Adi ngenanami kiniseran mis pura-pura bahagia, gelah ola sempat teridah kiniseran e. Adi umpamana lit perpulungen si ngenanami kiniseran mis ihakimi sebagai kurang beriman. Apai ka adi lit pemimpin rohani si ngenanami kiniseran janah ipenjara bagi Paulus, enggo pasti la teraloken perpulungen sebab la ncidahken pemimpin si luar biasa secara doni. I bas tampar si deban, adi sipakeken teologi kemuliaan, enggo pasti la lit diakonia, erkiteken diasumsikan la lit sada pe perpulungen si butuh penampat. Adi la lit diakonia, enggo pasti la lit si mediate. Sada si debanna. Adi la lit mediate, enggo pasti keleng ate Kristus la banci sidalanken i tengah-tengah perpulungen. Kerina perpulungen saling bersaing, ncidahken kesuksesenna alu sibuk saling menilai kondisi geluh kalak si deban. Kondisi si bagenda rupana tentu la sue ras peraten Dibata i bas Yesus Kristus. Alu latar belakang enda, semakin tangkas kai si nimaksudken Paulus i bas ayat 7, "Kami si jadi ingan nimpan erta-erta pertendin e, desken tudin taneh saja ngenca. Gelah teridah maka gegeh si mbelin e i bas Dibata nari kap, labo i bas kami nari." I bas terjemahan TB lain nina, "Tetapi harta ini kami punyai dalam bejana tanah liat, supaya nyata bahwa kekuatan yang melimpah-limpah itu berasal dari Allah, bukan dari diri kami." Erta-erta pertendin i jenda e me keselamaten i bas Kristus, pemeteh kerna ajaran-ajaran Kristus, kepentaren Dibata i bas Kristus, kemulian Dibata i bas Kristus, ras si debanna. Kudin taneh e me simbol kerapuhen ntah pe kelemahen fisik. Sedekah kita nggeluh tengah-tengah doni enda, enggo pasti melala keterbatasen, khususna kelemahen fisik, mental, psikis ras debanna. Kondisi si bagenda rupana arus ngasup kita ngalokenca, sebab memang bage kinata kegeluhen i doni enda. Kalak si erkiniteken e me kalak si menyadari kelemahen ntah pe kerapuhenna. I bas si e maka tuhu-tuhu nalem ia man Dibata. La lit sitik pe i bas pusuh ukurna guna menggancang rukur, mengandalken gegeh beluhna. Kekelengen ni Tuhan, adi enggo ernalem kita man Dibata, teklah kita maka kuasa Dibata e tuhu-tuhu erdahin i bas geluhta. I bas si e ersaksi Paulus i bas ayat 8, 9 nina, "Arah apai pe kami tindih, tapi la kami meripuk. Bingung kami, tapi la seh putus asa. Iayak-ayak musuh kami, tapi la kami tadingken Dibata. Dampesken kalak kami, tapi la seh getem." Ertina kuasa Dibata tuhu-tuhu tangkas i bas kiniseran si nanami Paulus. Tapi i jenda labo berarti harus sidarami lebe kiniseran gelah banci sinanami kuasa Dibata. Si benar e me dikune kiniseran e reh nderpa kegeluhenta. Hadapi e dengan berserah penuh man Kristus bagi si enggo iteladanken Paulus. Kekelengen ni Tuhan, i bas PJJ-nta sendah mulih kita isingetken kerna geluh ernalem man Dibata i bas Yesus Kristus. Mbera-mbera rangkaian Paskah tahun enda erbanca reh ernalemna kita man Dibata. Tuhu-tuhu kita berserah man Dibata. Alu bage banci tuhu-tuhu sigejapken kuasa Dibata si luar biasa i bas geluhta. Tapi i jenda labo berarti sinik saja kita nimai kuasa Dibata. Tapi tetap kita proaktif, ertoto, ndarami jalan keluar adina lit kita i bas perbeben ntah pe kiniseran. Tetap jadi penyembuh yang terluka. Artina tetap kita mediate nandangi kiniseran ntah pe perbeben kalak si deban. Aminna pe situhuna lenga dung perbebenta. Teklah kita maka Dibata i bas Kristus enggo menang naluken kematen. Enggo leben ibentasi Kristus kerina bentuk kiniseran bahkan kematen. Janah Kristus enggo menang naluken kiniseran ras kematen. Ertina Dibata pe erkuasa i bas kiniseran ras perbeben si alami kita. Tek kita maka ibereken Dibata serpang pulah bagi si isaksiken Paulus i bas ogenta sendah. Kekelengen ni Tuhan, kerna evaluasi nandangi rangkaian Paskah tahun enda, akap kami leben sievaluasi dirinta masing-masing. Apakah rangkaian Paskah tahun enda hanya terjeng berlalu bage-bage saja? Ntah lit maknana man banta? Adi lit maknana, tindakan konkret kai si bakal ilakoken kita ku wari-wari si reh enda? Sabap si paling penting e me perobahen si konkret pribadi lepas pribadi. Em tandana maka tuhu-tuhu sipakeken erta-erta pertendin e i bas kegeluhenta. Banlah sada tekad konkret si banci siukur ketercapaianna. Umpamana kenca dung Paskah tahun enda, reh tutusna aku ngoge pustaka dua pasal sada wari. Kenca dung Paskah tahun enda, reh tutusna aku ku PJJ minimal dua kali i bas sada bulan. Kenca dung Paskah tahun enda, leh mediate, lebih mediate aku kerna iuren-iuren PJJ Mamre Moria, enggo lanai isingetken ntah pe itagih setiap bulanna. Kenca dung Paskah tahun enda, ikut muat bagin i bas dahin-dahin perkunjungen minimal dua kali bas sada bulan. Ras tekad-tekad konkret si deban si banci enda sibelasken kita. Erta-erta pertendin si lit bas kita e ola terjeng isimpan saja, tapi arus sipakeken, sikongkretken i bas kegeluhenta wari lepas wari. Kenca enggo silakoken evaluasi secara pribadi, maka bengket kita ku bas evaluasi secara runggun kerna pelaksanaan rangkaian Paskah i bas tahun enda. Kai saja si jadi kendala, piga persen si reh ras debanna bagi si enggo isingetken i bas buku PJJ-nta. Dibata si pengasup kita guna semakin bertumbuh di dalam Kristus. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo aloken kami kataNdu, Tuhan pengasup kami, tetap makeken kataNdu i bas geluh kami. I bas Yesus Juru Selamat kami. Amin.